Yurtqa közyaş degil, mañlay teri tök. Qayalarnı tikle, fidanlar oturt dep Yunus Qandım yaza. Elbette, biz şimdi öz ana toprağımız Qırımdamız ve kelecegimiz aqqında tüşünmek kerekmiz. Tarih izleri programması ise böyle acayip köylerden birisi Marqur köyüne yol ala. Köy Qırım dağlarınıñ içki qısmında yerleşip, altından Suv Atqan özeni aqa. Marqur köyü ise Bağçasaray rayonına ait olıp, cenübiy-şarq tarafında yerleşe. Albatqa mesafe 12 kilometrni, merkezge qadar mesafe ise 32 kilometrni teşkil ete. Eñ yaqın demiryol ise Süren stantsiyasından keçe. Qomşu köyler Yancu, Yañı Sala, Kokluz köyleri sayıla. Qırım toponimleriniñ etimologik luğatından belli ki, köyniñ adı yunan tilinden teren degen mananı taşıy eken. Amma başqa fikirlerge köre, addiy havuçnı da bildire eken. Buña baqıp, Baydar vadiysinden tüşken irmaqqa da Marqur boğazı dep adlandırılğan. Kitap oquğan adamlardan sorasam, eto sozvezdiye Markor, gretskiy nazvaniye. Mında bir-eki taşlar çıqtı, baş taşlar, grek, grekçe yazılğan. Olarnı yañı mezarlıqqa alıp barıp, anda qoydıq. Köy hanlıq devrinde Manğup qadılığına kirip, Bağçasaray qaymaqanlığına ait olğan. Bu malümatnı Qırımnıñ kameral tariflerinden almaq mümkün. Bu alğa köre, köy ise üç qısımğa bölüngen ve umumen maallelerden teşkil etilgen. Köyde eki qaya sizniñ közüñizge tüşe. Bular Suyur ve Yalpaq qayalardır. Olar aqqında nesilden nesilge keçken efsaneler de aytıla. O vaqıt parohodlar yürgende yüründire ediler. A o bayırlarnıñ töpesi kak ostrovok edi. Qumlı, yımşaq edi. A soñ s vekami on okamenel. A bu Yalpaq qayanıñ töpesinden özen aqa. Töpeden suv çıqa edi. Endi qaç yıl, asırlar keçip, yavaş-yavaş köz yaşları qurumağa başladı. Qaramanımıznıñ anası aynı köyden olğanı sebebinden İsmail ağa köy ayatınıñ tarihını yahşı bile. Çoqsun çayırları bar edi dağlarda. O çayırlarnı baqa ediler. Bağçalıq, qızılçıq, fındıq, ceviz saçılğan edi. Suyur Qayağa bizim Qırım hanımız er vaqıt kele edi. Andan, anda töpege köterilseñ, Bağçasaray, episi köyler körüne. Yarısı körüne, yarısı körünmey. Ana, Ay-Petr tarafqa bayır bar, ondan körünmey. Aqyar tarafı, bu taraflar, bütün köyler körüne. Bayağı köyler, Bağçasaray da körüne. Marqur köyüniñ merkezinde olsañız, bir taraftan duraq ve ekinci tarafından tükân közüñizge tüşe. Olarnıñ ortasında evelleri başlanğıç sınıf mektebi olğan. Evel dört sınıf mında mektep olğan edi. Soñ dört sınıf bitirgen soñ, mana bu dağ eteginen adam yürgen yol bar edi. Doğru Koklozğa çıqa edi. Yaqın. Anda qatnay ediler, anda uje polnıy programmanı anda oquy ediler. O andaki mektep de yoq, onı da silip taşladılar. Şimdi ise o binadan tek temeli qalğan. Amma köyge kelgen ve tarihnı bilgen qartlarımız bu yerlerni ziyaret eteler. 1864 senesi 50 azbarda 354 insan yaşağanı qayd etile. Ondan ğayrı, aynı senede köyde üç cami olğan ve quyular da vesiqalarğa kirgen. Men bellesem, şimdi de aynı quyular halqımız içün hızmet ete. Özen boyu mında aşağıda cami, ev yaşaylar, ev yaptılar. Yuqarı maalede de cami bar edi. Anam 78-de kelgende, 78-nci yıla kelgende ağaçtan minaret tura edi, tap o vaqıt yapılğan. A birden kelgende uje doqsanıncı yıllarda bir şey yoq. Töpesin ne tenekeden yaptılar, bütün kiramitni alıp taşlap ev yapqanlar. No mehrebi bar komutanıñ. Bu yerde orta maalede Cuma camimiz bar edi, taştan. Onı da yıqtılar, bunıñ yerine klub qurğanlar. Quyularnıñ çoqusı kene de halqımızğa hızmet ete. Bazı insanlar köyge yañıdan kelip, öz azbarlarında kelecek nesil içün quyu qazalar. Köyde avgust ayında köydeşler körüşüvi keçirile. İnsanlar caminiñ aldında toplanalar. Mana bu avgust ayında keçirem. Men keçirem köydeşler körüşüvi ekinci, üçünci aftağa. Haber berem Qırım gazetine, radiomızğa, telekanalğa. Haberler berem, soñ adamlar toplaşa. Davet etem köyniñ qomşu köylerini davet etem körüşüvge. Programmam böyle, mında oyun-külkü olmay, çalğıcılar olmay. Mında namaz qılına, i Quran oqula, hatım etile, bütün keçmiş peyğamberlerimizniñ ruhuna, bütün keçmiş merhumlarımızğa dua oqula. Köyde halqımızğa ve bütün dindaşlarımızğa yardımcı olğan insanlardan birisi Sabri ağadır. Qaramanımız köyge 88 senesi kelip, şimdi ise imam vazifesini becere. Kelgen, biz kelgen vaqıtte bu köyde cami yoq edi. Mana şu bugünde-bugün bu yapqan ibadethanemiz bu vaqıtte bu köy içinde klub sayıla edi. Klub sayılıp, bunda kino qoyula edi, filmler qoyula edi. Bu köy cemaatı bunda ana şu mesele içün aqşam üstleri cıyıla edi. Keçken qartlarımız ile er vaqıt olardan beraber dua etip keçmişlerimizni añay edik, ecdatlarımıznı añay edik, onıñ içün de namazlarımız içün de cami qıdıra edik. Mana şu meseleler, klub meseleleri toqtağan soñ, biz deral qart yaşımız, cümlemiz beraberlikte el tutuşıp, buna areket ettik. Tamam bizler areket etken vaqıtte de Alla Taalânıñ yardımından müftiyattan, Yani, ministerstvodan bizlerge arhiv spravkası kep qaldı, mana bu yerde cami olğanı doğrusında. Mana şundan da beraber epsini bir selsovetten başlap administratsiyanı bu spravkalar ile esaslarını çıqardıq. Olar esasları ile olardan bu zayavleniye çezimlerini aldıq. Olar ile epsini ministerstvodan bunı oformit ettik ve 97-nci yıl elimizge bu camini, yani pasportını tutturdılar. Şimdi Markur köyünde 25 qırımtatar qorantası yaşay, doqsanıncı seneleri ise olarnıñ sanı otuzğa yaqın olğan. Vatandaşlarımız az olsalar da, birlikte yaşap, cami içün kerekli şaraitlerni yaratmağa tırışalar. Diger özünde yahşı turğan yaraycaq pencerelerini qaldırdıq. Ona köre, kerek olğan vaqıtte yardım meselelerini de çıqardıq. Buna köre, amma epimiz bir cemaat olıp, ayına, yılına bu camiler olsun, mezarlıq olsun, yollarımız olsun, özümizden nefaqa cariyelerimizni ayırıp toplap, özümizden toplanğan bu nefaqalardan mana bu camilerge, mana köresiz, qapılar, mana köresiz, boyalar, mana köresiz, Alla Taalanıñ ayatları, Mana köresiz, bu qadar çıraqlar, mana köresiz, bu qadar mana namazlıqlar, mana köresiz, bu qadar tibini yapqan pollarımız, digerlerimiz, tepelerniñ tavanlarını tüzettik. Bizim syomka gruppamız anda olğan vaqıtta binada svet meselesi tura edi. Svetimiz, Allağa şükür, bizim yoq degil. Onı bizim Ukraina vaqtından berli bunda bizim svet dogovırımız bar edi. Ukraina toqtağan soñ bu bizlerni olarğa berecek nefaqalarımız bu arada özleri özü toqtadı, olar toqtattılar. Bu ğayırdan esaslanğance qadar bizler toqtap turdıq. Ondan soñ bu esasqa keçirmek içün Rossiya devletinde keçirmek içün barıp olardan dogovorlarımıznı aldıq ve aşını müftiyatqa barıp bunı Rossiya nimeleri ile adımızğa keçirdik. Epsini, esasını aldıq. Endi tek kene de bir şu nede energetik, Krım energiyadan şu dogovorımıznı müftiyat ile soñuna yetkizip svetimizni yaqıp almaq işimiz qaldı. Bu yerge qatnağan dindaşlarımıznıñ arzularından birisi bu sıcaq tabanlardır. Çünki olar qış künleri kiçik ve suvuq odada namazlarını qılmağa mecbur olalar. Qış vaqtında o bir odaya kiremiz, pek suvuq olsa, o yerde köşecikte yapqan ocağımız bar, o ocağı yaqıp, av yerde ana şu cemaat ile namazımıznı o yerde keçiremiz. Pek suvuq olsa. Amma şükürler olsun, qaş, mana eki yıl qış ile aylada ab yerde yapamız. Tiblerini bayağı bunı doğurladıq, namazlıqlarını baya çoqaytırdıq. Bugünde-bugün tiblerini epsini doğurlağan soñ, Ebet, baya bugünde-bugün ayaqlarımız da sıcaq, üstümiz de but, şükür Alla. Cuma namazlarımıza bunda, men sizge aytayım, kimerde bir qonşu köylerimizden de kelgen vaqıtleri ola. Aylada kele, var kelgen adamlar. Amma qartlarımız sağ olğan vaqıtte qonşu köylerden daa da çoq adam kele edi. No, endi episileri rahmetli olıp kettiler. Amma Qurban, Oraza beyramı, Qurban bayramı namazlarına Mana bu bizim köyde, bugün de bugün mubarek bu cami, Kökloz köyünde mubarek cami bar. Allağa şükür, Yancı köyüne de bu mubarek cami tikilendi. Ana aşını, ana özümizden ğayrı, özümizin köy cemaatından ğayrı, bu da üç, üç köyden de bunda bu beyram namazlarına adam kele, bizlerge qoşulışalar kelip. Köyde qorantalarnıñ sayısı az olsa da, insanlar dinimizge sarılmağa tırışıp, diniy mecbua ve gazetlerni alıp oquylar. Diniy derslikler ile bizler vaqtı-saatı ile baştaları bu yerde toplaştırğan vaqıtlerimiz ola edi. Ola edi dep şunı coyğanımız yoq. Er vaqıt müftiyatqa barğanda bu yerden müftiyattan kitaplar alıp keline. Kitaplar adamlarğa qorandaları ile berile, yaşlar olsun, qartlar olsun. Ve toplaşqan vaqıtlerimizde bu kitaplar ile bunı bizim işte nememizge köre arap alifbeleri olsun, Quranı, Quranı Kerim ayatlarından manalar olsun, maalarına köre Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve selâm hadisleri olsun, buna köre epsilerini Bilgenimizge köre, bir-birimizge tevsiye aytıp, ağnaşıp, mana şu ibret yüzesinde derslerimizi bilgence alıp kelemiz ve beremiz. Şimdi köy insanları cami binasını abadanlaştırıp, tarihiy vaqialarnı da unutmaylar. Qartlarımız aytmalarına köre, bu yerde cami olğan mesele yüzesinde em cami olğan, em camini etrafı aşası mezarlıq olğanını olar ayta ediler. Onı işitmekçe epimiz bilemiz. Bu mezarlıqnı bilgen insanlardan birisi Niyar hanımdır. Qaramanımıznıñ qartbabası Abdulla Ğani bu köyler arasında çoq quvetli kişilerden olğan. Qaramanımız Qırımğa qaytqanınen bu mezarlıqnı ziyaret ete. Ana, bu köyge altmış doquzda keldim aqayımnen. Mına bu yerde bu üy yoq edi. Ana, o mezarlıqlar bütün yerinde tura, o mezarlıqlarnıñ başlarını alğanlar. Men anam körsetkende başları bar edi mezarlıqlarnıñ episiniñ. Nu, primerno qayerde olğanın mezarlıqlarnı bilem. Qarbamıqı yedinci etable kitkende, a Çelebicihanqa öyle yol çetinde edi. Bu yerde Noman Çelebicihannıñ mezarlığı bar. Kördiñmi, mına bu yün nasıl yasağanlar? Ekinci kelgende kördim, bu yün yasağanlar, bütün mezarlıqlarnı tiyizlegenler. Noman Çelebicihan menim qarbamnıñ balası ola. Niyar hanım, bitasınıñ sözlerine köre, Noman Çelebicihan onıñ soyu olğanını añlağan. Şimdi ise olarnıñ qorantasında yıllarca saqlanılğan sırlarnı tapmaq mümkün. Epimiz bilgenimiz kibi, Noman Çelebicihannıñ cesedi Qara deñizge atılğan edi. Amma Niyar qartananıñ qorantasında cesedi gizli deñizden çıqarılıp, Marqur köyünde, yani cami yanındaki şimdi yoq olğan mezarlıqta kömülgen degen sözlerni qaramanımız tarifley. Bu yaqta artından duşmanları bar eken de, türmeye alıp ketkenler, bir ay türmede yatqan. Türmede yatqan vaqıtta qarbam üyerçikte yaqın olğan. Bütün vaqıt baqıp tura eken de, soñ onı ölgen vaqıtta anda bir ay yatqan. Bir aydıñ içinde onı soñ kak-to ubili ego tam. Öldürgenler. Onı provojat etken dört tane adamnı da öldürgenler. Olarnı çuvallarğa qoyıp alıp ketkenler. Onı qarban bilgen, olarnı zarane. Aş bergen olarğa, ana, bütün nemesi qaytıp kelgende, bütün şu neme alıp ketken ne, bütün sarış olğan. Episini şiy bergen, içirgen. Soñ onı alıp ketken yerini de bilem. Starıy goroddan, çetvertıydan u yerde alıp onı, onı bergenler oña. E, ana olarnı deñizge atqanlar. A bunı çuvallarğa qoyıp deñizge atqanlar. U yerde bütün bizim halq bir ay oturğan. Nu, qarabam üyünde aşağanlar, u yerde oturğanlar. E, bunı naizust vıuçila. Anam zastavit etti. Bunı yazma olmay, balam, dedi. E, ana öylesine etip, İnkirmanğa, İnkirman bilesiñmi? At üstüne qoyıp çuvallarnı, eki dane adam İnkirmanda beklep turğan, çerez gorı perepravilis suda. Çerez gorı yest doroga, okazıvıtsâ. Mında kelip, soñ mında kömgenler. Amma bu al alimler ve tarihçılar tarafından tedqiqat işlerini talap ete. Niyar hanımnıñ sözlerine köre, evelleri onıñ ecdatları bu Bağçasaray yerlerinden ketip, Qırım çöllerini abadanlaştırmağa qarar bereler. Sürgünlik vaqtında olar çöl taraflarından çıqalar. Sovet ükümetiniñ bayraqlarını ilip qoydıq üy töpesine. Bizde polkovnik yaşay edi. Üyümiz suv yançığında edi. Şu yerden alğan babam. Tuz içe qaçarmız dep, añladıñmı? Ana anda yaşadılar. İlip qoydıq, i bizim eki dane soldat berdi bizge polkovnik, kak partizanskiy semya, bir otdelnıy maşina berdi, bir maşina şiy berdiler bizge. Taşıdılar o eki danesi, taşıdılar. Bütün daje indüklerni soyıp toldurdılar nemege. Soñ ne? Daa tavuqlarnı toldurdılar. Bir vagon adam mında kelgence baqıp keldik, baqıp keldi ana merkezni. Anda bütün yolda adamlar öldüler. Men közümnen kördim. Açlıqtan öldüler, aş bermediler. Bir aş pişirgen ola ediler, srazu poyezd ketip qala edi. Aş alalmay ediler. Men onı yahşı bilem. Özbekistanğa tüşkenleriniñ de ayrı bir ikâyesi bar. Bu polkovnik yazğan edi, yahşı yerge alıp barsız degen edi, bizni Fergana alıp bardılar, Fergananıñ yan çölünde. Anda biz podpiske qatnamadıq, bir şey etmedik, kak partizanskiy semya. Şu yerçikte bir parça yaşadıq da, soñ anam ayttı, Margilanğa köçeyik biz, dedi. Margilanda tatarlar çoq, dedi, bu yerde beş-altı semya bizni adamlarnı qoyğan edi. Soñ bizni arabağa toldurıp, voyenkomat alıp ketti u yaqqa, Toytanov, komendant. Qaramanımız o vaqıtları yaş olsa da, halqımız körgen ve horlanğan künlerini iç unutmadı. Dağlar, taşlar inlediler, halq Vatandan köçkende, Aqqan suvlar toqtadılar, közyaşlarnı körgende. Ya sen kimsiñ deseñ maña, men Vatandan aydalğanım, Faqır-fuqare etkenler, men yollarda qalğanım. Dedelerimniñ yurtuna, ana selâm aytqım keldi, Qadir Mevlâmğa aytıñız, men Vatanğa qaytqım keldi. Vatanıma qaytqım keldi. Ya sen kimsiñ deseñ maña, men Vatandan aydalğanım, anam-babam ölüp ketken, men detdomda qalğanım. Bu köy sakinleri Orta Asiyağa sürgün eteler, olarnıñ yerine ise Ukrainadan üç biñge yaqın aile köçip ketirile ve ondan ğayrı 1445 senesi Markur adı Polâna adına çevirile. Bu köyge birinci kelgen insanlardan birisi Nuri ağadır. Vatandaşımız 1937 senesi şimdi yoq olğan Qarl köyünde dünyağa kelgen. Şimdi de o, bol köy qaramanımıznıñ köz ögünde tura. Abi, qızılçıq degen şeyler, meyva, alma, armut pek çoq edi. Soñ o zamanda tabak saça ediler. Tabaklarnı apaylar Bir, bir dane adam, adını unuttım, Löman ağa degen qart adamçıq bir atlı arabaçıqtan boçkanan suv taşıy edi, ağaç boçkanan. Qatınlarğa vedrege qoyıp, krujkadan tabaqlarnıñ tübüne qoyğanlarını bilem. Bizler avle balaçıq oynap barğanımızda şu çayırlarğa tabaq saçıp, ükümetke tabaq bere ediler. Küzde cevizlerini qaqıp, Ceviz ızdavayt ete ediler, alma, armutlarnı arabalardan mana Serenge taşıy ediler, andan poyezdnen u yaqlarğa kete edi, işte ana şu devirler. Çoqqa barmay yaş vatandaşımız sürgünlik sebebinden öz köyü ve vatanından ayırıla. Evden aşağı mahallemizde çeşmeler bar edi, şunıñ yanına cemaatnı topladılar. Hepimizni anda topladılar, on beş daqqa srok dediler. Azbarda bir kese qoylar bar edi. Ana bu reklama yapalar televizorda bir kibar oranjevıy sığır, avle sığırımız bar edi. 20 kün olğan edi doğğanı, anam sağdı da, vedrede sütüni alıp bardı cemaatqa içirip, qoylarnı da, sığırlarnı da dağğa aydap ciberdiler. 20-30 yaşik pıçala qurtlarımız bar edi. Avle şeyler qaldı quru boyumızdan, o yerden maşinalarğa yüklep, bütün cemaatını. Ana Serenge alıp barıp, a o ayvan yükleyen poyezdlar eken, biz o vaqıtlı poyezdniñ ne olğanını qandan bileyik biz, balamız. Avle ana bir qaç kün yürip, işte Özbekistanğa barıp çıqqanmız. Vatandaşımız Namangan vilâyetine tüşe. Marqur köyünde ise onıñ oğlu ev ala. Köy halqınıñ başı olıp, on dört yıl devamında köy imamı vazifesini becere. Künlerden bir kün şimdi o evelleri yaşağan evniñ saibinen tanış ola. Bu mına bu menim üyümde bu nemeler turğan yerçikte bu musornıy yaşçikler turğan yerde kuzna bar eken. Bu adam Quvedin degen adam eken bu insabısı. Soñ mına bu mına bu güller turğan yerde o yaqqa uzun 300 dene qoy aranı bar eken. Bunı men qandan bileyim, men Qarı köyünde yaşayım. Bu evniñ sabısı keldi, 82 yaşındaki adam. O maña tarifledi. Quyularını ayttı, aşağıda quyu bar dedi, bu yerde quyu bar dedi. Bu ağası, bu qardaşı, bir qardaşı da o yerde yaşay dep, o adam ayttı, ondan men eslep qaldım. Soñ mezarlıq barmı mında tatarlardan qalğan dep men sorasam, qarşığa alıp kitti. Anda bütün qazaqlar tatar mezarlığınıñ üstünde neme, reşötkalar tura. Soñ bu adam ayttı, meni bir yerde tetam, apayım bardır. Nasıl tapacam bunı desem, bir tarafqa dedi, o vaqıt yer çamurlı edi dedi, çatal peli diregi saçqan edim. Onı tapayıq dedi. Soñ aşağıda, on metr aşağıda bir dane daa bar dedi. Yüremiz anda, direk basqan ortalığın. Neyse qıdırıp taptıq çatal direkini. Soñ toqta dedi, aşağı çaptı, 82 yaşında adam o. Soñ kelip direkni quçaqlap başladı ağlamağa. Mına bu tetam, a o da qardaşım. Soñ dedim, endi ağlağanıñızdan olacağı yoq, endi bularğa bir yasın oquyıq da, kiteyik, barıp üyge qave içeyik dedim. O adam soñ avle etip ketken edi. İşte tarih avle bir yerniñ tarihı. Şimdi qartbabay öz ömür arqadaşınen bir-birine tayanç olıp yaşaylar. Olarnıñ ise on bir torunları bar. Evi ise çiçeklerge tolıp, közüñizni quvandıra. Köy sakinleri ise öz ayatlarını devam ettirip, qolundan kelgen işni becereler. Baştaları bunda devlet taraftan çöller saçıla edi, zanlar saçıla edi, tarlalar saçıla edi. U vaqıtte çoqlarımız ana şu sovhozlarda çalışa edik u vaqıtlerde. Az-çoq aylıq ala edik. Kimer yerde tütün saçıla edi, kimer yerde bağça saçıla edi, kimer yerde neme saçıla edi, meyvalar saçıla edi. Amma o şeyler yoq. Amma u vaqıtte de kelgenini vaqtımızdan berli er bir horandanıñ evinde, aynı qırımtatar horandasınıñ evinde bu köyler içinde olmağanda ya bir sığır, ya üç-dört qoy, ya bir-eki eçki degen kibi er bir insanda bu bar edi, bar, i ölecine de men bellesem kite. Elbette, er bir insan yañı ayatqa ümüt etip, maqsadnen yaşay. Amma bizim qartlarımız ise bizge ögüt ve tevsiyelerni berip, doğru yolnı köstereler. Biz Vatansız yaşadıq, tepme qamçı aşadıq, Bizler içün açıq edi türmelerniñ qapısı. Ebette, bu episi padişanıñ yapısı. Nice Namuslı babalarımız qaytalmadı Vatanğa, Qara yerde qaldılar, yetalmayıp bu tañğa. Halqım irdi muradına, nail olsun adına. Musulman ümmetim deseñ, sayada tut eliñi. Anañı candan sevseñ, ögren ana tilini. Vatanda qul olmazsıñ, sen halqıñnen birlik ol. Qayda birlik, anda tirlik. Dedelerniñ lafı bu. Nice azaplıqtan ötip halqım, zorğa yettik ana topraqqa. Bir-birimizni qaralasaq iç barmamız uzaqqa. Qara bulut bastırsalar tüşürirler tuzaqqa. Meni halqım, qol tutuşıp bir qazandan aşayıq, Çelebi Cihan istegiday birlik olıp yaşayıq. İnsannıñ temeli, ana yurt, Vatandır, dep Riza Fazıl yaza. Elbette, er bir insan öz temelini bilmek kerek. Eger de siz öz köyüñiznen paylaşmağa isteseñiz, bizge muracaat etiñiz. Keliñiz, böyle güzel yerlerni köstereyik.